Үтүө күнүнэн, мин аатым Сахайаан Устинов, 5 саастаахпын. Мин хос эһээм Итаков Егор Филиппович. 1993 сыллаахха ыам ыйын 9 күнүгэр Алтан Элиэһигэр төрөөбүтэ. Бииргэ төрөөбүт тосуолар 5 сааһыгар тулаайах хаалбыта. Кыра саастан Сталин холкуоска үлэлээбит. Чуолкан 2 сыллаахха Кыайыы туруутун көмүскүүр уоттаах сэриигэ барбыта. Украинаҕа тиийэн биһик Ганя армия 136 стрелковай дивизиятыгар анаммыт. Бу кыргыһыыларга хос эһэм төбөтүгэр снаряд иккисэ хатаммыт, онтугута өлүөр диэри сылдьыбыта. Ийэ дойдутун өстөөхтөртөн көмүскээн албан аат биир степеннээх Аҕа дойду Улуу Киһитин иккис степеннээх орденынан Киирэх Харкас Житомир куораттары босхолооһун иһин мэдээлинэн аҕалламмыта. Хос эбээминэн Елена Павловна хандаа кытта олоҕун холбоон 11 оҕоҕо күн сирин көрдөрбүтэ. 89 сааһыгар күн сириттэн көрүммүтэ. Билигин кинилэр олохторун оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ саахаллыбыт. Махтал буоллун хос эһээбэр, киэн туттабын хос эһээбинэн. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат.